MRI Commissioner General, most of the tax measures we had a very extensive discussion with the Commissioner General and the staff. We also had a discussion with the Accountant General in order for us to come up with that. But more importantly, I would like to thank the staff of the Ministry of Finance. You spent sleepless nights. I'm sure during this period you are preparing the budget, you are far away from your families. You are busy doing the budget. And for your information, most of them have not slept because we were in the office until 5 a.m. So you endured everything to show that we have the budget. And also for the media, I would like to thank you very much for the support you have given us. I think we have been engaging you in a number of activities in the ministry. There are a number of activities that are happening in the ministry. You have always been there. You have made sure that people know exactly what you are doing. So I thought it's very important that I should thank you for that. If you get to the budget, I'm sure you have, by now you may have soft copies. I don't know whether William, you have circulated that? It's now in public domain, I assume. Yeah, you have the budget, but allow me just to say key issues that are coming from the budget. As I said in the budget statement, we are saying that our budget is poor. It is also people-centered. It's a budget that is talking to the people out there. And also, if you look at the allocations that have been in the budget, you will see that also that we have made sure that the resources should go to development as opposed to consumption. We have also made sure, if you look at the measures that we undertook, particularly the tax measures, the customs measures, and they are all meant, one, to incentivize manufacturing and value addition. They are also meant to promote exports. And more importantly, you also see, if you read it properly, you will find out that we also make sure that we promote import substitution. Import substitution meaning that we want as much as possible that those goods and services that are being produced in Malawi and our companies have the capacity to produce, we should make sure that we limit the importation of those goods from outside. But that's the only way we can create jobs. That's the only way, and our companies can manufacture and start exporting. So, what I would say that budget is a budget that will stabilize our economy. It's a budget that will make sure that development goes to the people in rural areas, in the constituencies where people are. You have noted that almost 30% of our budget now has gone to development, unlike in the past. It has gone to development. We have also made sure that all the social protection institutions get a lion's share. You have seen our resources have gone also to governance. If you check the budget properly, you also find out that we have made sure issues of governance, whether it is the Corruption Bureau, Human Rights Commission, the Ombudsman, and other institutions, they are also properly covered. I thought in summary, I would say that we have a balanced budget. I know people expected that there will be more taxes and taxes, but actually it was the reverse. Most of them, I was removing actually most of the taxes. I know that was the expectation. I was quite cautious on that. And also I want to say that that media budget, I think, was meant to address the challenge that we have. Everyone could see it that our economy was in bad shape, and certain things had to be done. And I'm glad that so far, I think the Malawian people accepted that budget. That's why we have reported in the budget that one, I think if you check, expenditure has come down. You will see there that the revenues have improved. Okay, you have seen that. You have also seen that our macroeconomic variables, they are all moving in the right direction. Starting with inflation is coming down.
It is at 24%, I think now. We still believe that it can go down further. We were talking about interest rates. I'm sure you are following what we are doing in the money market and capital market. We'll make sure that the interest rates come down, and we want to make sure that the private sector and individuals are able to borrow from the banks at competitive rates. Because at the rates that we have now, I don't think our companies cannot survive. Not even individuals. If you borrow at the current rate, I will guarantee you, at some point you will fail to pay, and eventually they start grabbing the security from you. So that's what we are trying to address in a nutshell. But I have my colleagues here. As I've said, I have the governor. Maybe it's your first time to interact. You know him very well, but I'm sure it's your first time now to interact with your new governor. And also, for a short period, he was also with us as a politician. Yeah, so he has been on both sides. The Minister of Information is also here to discuss about the role that ICT will play. And then ST, Commissioner General, you're all here. If there are any questions, any clarification that you want, we are available there to answer or to clarify issues. And also, lastly, I want to thank the private sector. The private sector, I think, has been supporting government. You may recall that after the declaration of disaster by the President, Professor Gabriel Mutharika, I think the private sector moved in quickly to support the government. And it was mostly almost all the banks, the corporate sector came in a big way to support the government. So I thought it is very, very important that I should register our appreciation to the private sector for the cooperation, for the support they have given to government. And also, more importantly, I also want to thank the donor community, the development partners. You know that a lot of partners now are coming in to support us. I think I've mentioned in the statements. And there are a lot of money that is coming from there. There are significant amounts of money that are coming from the American government. I hope you have also seen $744 million. Just yesterday, we also have we managed to get over, I think, 43 million from the Chinese government. Also, when the ST went to Germany, I think there was also, we signed a compact where we'll be getting a lot of resources. Yeah, about $70 million also. So the support we are getting from the donor community is quite encouraging. I also want to mention that we have very good engagement with the IMF. I've mentioned it there. And I know they worry, people think that when you have the IMF, whatever happens will be to our disadvantage. The answer is no. Because we have agreed that they need to come forward with what they expect from us, and also we'll tell them what we expect from them. Because it has to be a two-way. Because we don't want to go to a program that we're going to fail. We want to have a credible program, a program that will meet, and also it will benefit Malawians. Because I'm sure you will recall with us that in the previous, you would have a program, you would do all sorts of things. You would do the sweating for you to have the program. But at the end of the day, the money we get is very little. So we are making very good progress there. I hope that we will have the program as soon as possible. But it will be a program, I will guarantee you, a program that the Malawians will be happy with. Thank you very much. Thank you very much, Honorable Minister of Finance, Economic Planning and Decentralization. Honorable Reserve Bank Governor, you want to say something? Yeah. Okay. Thank you, Honorable Minister, and thank you, my colleagues in front, and also those that are representing government. I think the Minister summarized it very well. Very little to add. On the monetary side, you heard of the measures that the budget has taken. I think mainly to address short term, which is now, I think there is no hiding. Everybody knows that we are in a balance of payment crisis. Now I think the issue is how do I address that for the time being.
but also having in mind the medium and long-term issues, because that balance of payment crisis is being caused by the imbalance between imports and exports, between payments, foreign payments and foreign receipts. So I think that's why you heard the minister there making sure that there are measures for import substitution, and those are the long-term ones, and also encouraging exports. But also you heard from the monetary side in terms of what is happening on the ground on the fiscal side. And he did mention or allude to the fact that he wants interest rates go down so that to enable businesses prosper. Now those interest rates don't just come down like that, they come down with the effort from the fiscus. And this is where the minister was also pointing out on the expenditure measures. So these are really complementary. On the fiscus, if this is done, then there's we are given enough headroom for us to make sure that the interest rates are also tackled, the issue of interest rates. But you also heard in terms of the short-term measures, in terms of the preservation of the little foreign exchange that we have. As I already said, there is a balance of payment crisis that we are grappling with at the moment. And therefore, the measures that the minister had put in his budget, they try to address that. So in short, it's the short-term measures to address the current situation, but also the medium and long-term measures to address the situation so that it should be sustainable long-term. Thank you, Honorable Minister. I will jump in to us long enough. Shamba nipeke ulemu kwa Anduna Zanga, Honorable Shadik Namalomba, Nduna ya information. Ulemuso kwa Governor Fadizo Bank of Malawi, Dr. George Patrick, Kumaswa Secretary to the Treasury ya Dr. Cliff Chiunda, Kumaswa ulemupite kwa Commissioner General, IMRA, Mr. Felix Tamblas, Kumaswa Commissioner General Atu, Sunganani Mandala, Kumaswa kuposa peke ulemu kwa officers aku Ministry of Finance. Amene simagona mabyanchito sana ndi usiku makhala musakugumana ndi abale anu mabanja anu cholinga choti tikhale ndi budget. Choncho mimi ndikuthokozaniso kwambiri aku nduna wa finance for support yomwe mapereka kuti tikhale ndi budget yabwino. Komanso ndikuthokozeni anzanga ma reporters, anzanga media for ntchito yabwino imene mukugwira. Makhanafe pazochitika zambiri zomwe zikuchitika ku Ministry of Finance. Kuti zambiri zikuchitika takati kulandira amene ndalama kwa madonors komanso makampani amayemo muno. Komanso zakhandira activity ina yonse makhanafe. Komanso ndi amene mukutenga uthenga kuchokera kuboma, kuchokera ku Ministry of Finance, ufalisa kwa Malawi kuti Malawi alitauziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Choncho ndikuthokozeni abale yanga a media for support yomwe ukupereka. Ndikubya kuti bale umene upitirira mpaka kale. Fuka popanda inu ndikuti sefe ntchito yathu singathe kuyenda bwino. Tumene tikapemphe ndichona kuti tiyende kuyenda ntchito bwino. Mene mukugwirira osawonjezera zomwe zikuchitika kapena osachepesa auze na chilungamo chenicheni chomwe chikuchitika. Chifukwa ngati wapezeka kuti mwina simupanga report bwino ifeso timachita mantha kuti atipanga bwanji. Timanthokoza kuti kufika lero takuya ntchito limodzi. Budget yathu imene tapereka lero ndikubya kuti ndi budget yokomera Malawi, ndi budget yomwe ikuona munthu ovutika kumuti, ndi budget yomwe itithandize kuti tikonze economy yathu. For economy yathu taipeza ili pamavuto alisakuziwa tapeza ndalama za ngongole zomwe tina boma la ngongola ndalama zambiri zomwe pa 2019 imene timachoka mboma 2020
Ndalama zomwe tinangongola ngati boma inankhala 4.1 trillion. Pamene timabwereraso mboma ona budget kuja ndi 23.9. Sonza kuti ngongoli zomwe boma linazo tatamisa pafupi 6 times kuchoka pa 4.0 kufika 23.9, almost 6 times zomwe zili zokhumudwitsa. Komanso deficit kapena kuchepa for deficit ndi gap yomwe makhalapo tikatenga revenue ndi expenditure. Deficit inayi yakulu kwambiri. Komanso mene timabwera mboma tunaona kuti chiwongola zanja ngati interest rates mene mabanki amacharge anali akulu kwambiri. Sonza kuti amalawi makampani komanso anthu maita kulephera kuti atenge ndalama kuboma. Izi kuti kupitirira ndi kuti ifeso ngati ziko singatukuke. Kwa ziko limatukuka pokapo ngati makampani kapena ma SMEs kapena anthu pauka kumata kubwereka ndalama ku banki imagisa kito zawo. So tinapeza mente chiwongola zanja chitakwera, tinapeza kukwera kwa zinthu timati inflation ili okwera kwambiri. Mene tima September mene timalowa mboma inali 32%. Kwa nthawi mene timachoka 2019 uchoka mboma inflation inali nonse muziwa 9%. So izaso kuti ngakhale inflation kapena kukwera kwa zinthu kunakweraso kwambiri kuchoka pa 9% kufika 32%. Komanso mene timachoka mboma 2020 ma reserve satu anali pafupi ndi 1 billion. Koma mwanga pai kuti mene timalowa mboma anokhala 2 weeks yoka. Choncho budget yathu imene talikonza inali ndi ngodya zingapo choyamba kuti tikonze economy yathu, kuti zinthu zamangokwera pafupi. Komanso amalawi azitha kupanga plan, kupanga budget kuti economy yawo yakhazikika. Komanso mu budget yomwe ija taonesesa kuti ndalama zichoke ku Capitol Hill zipite kumodzi development. Kusiyana ndi mbuyomu amuna ndalama zambiri zimangopita mati consumption pati mangozidya kugulisa ntchito loti osatiriza chitukuko. Koma budget yathu ija mukuona kuti 30% ya ndalama zomwe zili budget muja zikupita ku chitukuko. Zomwe zili zabwino sonza kuti tikhala ndi chitukuko chokwanira kuyambira chaka chino kupita chisogolo. Komanso mona budget momwe mja taonesesa kuti makampani athu amene akupanga zinthu malawi muno tiwateteze. Komanso kuti ngati makampani athu akumalawi ali nkuthekera kuti atha kupanga produce zinthu malawi muno, tionesese kuti apase mangolomera titeteze kuti wazipanga zinthu zochuluka. Komanso ife tichepese kuyitanisa zinthu kunja. So budget muja taonesesa kuti ikapo ndithu ndondomeko kuti tichepese kuyitanisa zinthu kunja. Kweniso zinthu zomwe timati ma expensive commodities, zinthu zodula kwambiri zomwe zikutonongera chuma chathu. Komanso pali nkhani imene mjamwe ya ma exports, kutumiza zinthu kunja. Tifuna kuti mwina kuyambira pano tizitumiza chuma, tizitumiza zinthu zathu zambiri kuposa import. Faka agavana amanena mchizungu mja kuti pa balance of payments crisis, sonza kuti tikuononga ndalama zambiri kutenisa zinthu kunja kusiyana kuti ifeyo tizitumiza zinthu kunja. Budget yathu yeso yakonza zimenezo. So mwachidule ndifanire kuti budget yathu ndi budget yokomera aliyense. Pa kizungu is a balanced budget. Ndi budget yomwe itakonze economy yathu. Ndi budget yomwe ipange makampani athu kuti azipanga produce zinthu. Komanso ndi budget yomwe ikupanga encourage buy Malawi. Buy Malawi nongi yamuda kamba mu tuzingapo ndiso kuza buy Malawi. Komanso ndifuna import substitution, ndifuna kuti titumiza zinthu kunja. Komanso ndifuna kuti economy yathu ikaita khazikika kumkhaya ya mitengo, mkhani ya chiwongola zanja tizambiri. So mwachidule linene mawawa koma ngati pali funso kapena mufuna kuti mwina apena pake tilongosepo bwinobwino pano ndinda nzanga kulitinda Governor Reserve Bank of Malawi Dr. George Patich, masu mkhaya nduna
information na also tinanawo limodzi kukonza budget ija tili ndiya secretary treasury alipo mpano almost angati kutambasula pa zinthu zina zomwe mungathe kufuna kuti muziwe tindiya commissioner MRI Mr. Felix Tamblas tindiso nda commissioner kino so mukhale omasuka fusani mafunso mene mungathere ife also tinanu limodzi tiye tigwire ntchito limodzi yokweza Malawi tiye tathandize na president athu Professor Katula Nkhalika because I think it means well. Akufundisira kuti Malawi ndi chomwe usinthe muta kuona is making tough decisions. Akupanga ndi tough decision kuti wamba munthu andali sangathe kupanga. Koma iwo akupanga zimene cholinga choti economy yathu tikonze. Ndima amenewa imene pamenepo ziko. Zikomo kwambiri anduna azachuma kapena commissioner general kapena mubwera kumawa. Ndimangofuna ndiwonjezerepo kuti mina anafotokozera nduna kuti budget imeneyi ndiya ndalama zokwana 10.98 trillion expenditure wise. Komanso mmene mu budget ino mulitu nkhani ya school fees, sukulu ya ulere mmene Amalawi tisaiwalire. Sukulu ya ulere ija ku primary komanso ku secondary osayikamo boarding fees mmene masukulu yokaya kumane kulipira za ulere. Komanso mmene muli nkhani yoteteza amene amavutikitsa kwambiri mwina amene ali akukhala ndi ulumali amene ali osaukitsitsa kumudzi, muli nkhani za fertilizer amene yotsika mtengoyi zambiri zimene zili mmene mafuna ndingofotokoza pamene kuphatikizapo za CDF zimene afotokoza kale. Koma chachikulu nchakuti tikukonzanso chuma cha dziko lino. Chuma chinawonongeka, katundu analokwera 32%, pano pa katundu uja kukhanga takukakotsika. Ngongole zimene ukatenga ngongole ku bank mochita kulanda katundu chifukwa chakuti ma interest rates amakwera pano takutsika. Ndi budget imene ithandiziranso kusamalira chuma cha boma. Anafotokozanso anduna kuti panopa mwina pali austerity measures. Austerity measures amenewo ndokuti kaya kuyenda kumene kaya kupanga ma meeting ayi ukhale kuti kwachepetsedwa. Kuzogulagula ayi zimene zitambeta imakaya kugula magali moto nzazoterozo. Komanso ngati kufuna kugula zinthuzo tizipempha ku nduna wawo kuti atilole kuti tigule zimenezo. Izizo ndi njira zina zimene zayikidwa. Komanso anandipempha iwo kuti ndifotokoze kuti kodino pa nkhani ya digital economy and the reforms that have been contained in this budget ndizitizo ndi mmene muli njira zakuti no kuyambira pa 1st April zoti apolisi akatimikitsa a traffic ndikumatulutsa timalisiti tamapereka tija nkumalandira ndalama pompano zimene zikutha pompano tizigwiritsa ntchito njira za makono mobile money kapena ma bank transfers kapena makhadi palibenso kumakhala ndi ndalama zimene zichepetsanso kuti katangale achepe. Komanso efficiency kuti zinthu zikhala zofulumira. Komanso kugula katundu panopa palibe zomati kutenga dzimabidi kupanga print ndi kupanga mabidi ayi kupanga ukapereka emwa kuti panopa tizigwiritsa ntchito njira za makono procurement system. Aliyense adzibida zikafika kumeneko zonse nkumayenda bwinobwino. Tikulowa mena anafotokozera president anatero mena anafotokozera president akuti tipange embrace digital technologies, digital solutions. Ndi tikuyamba ndi procurement, tukachoka procurement kupita ku road traffic, tukachoka ku road traffic iso tipitaso ku immigration, tipitaso mpaka na konse kumene Malawi atiyenera kugwiritsa njira za makono zosatiso zikhalaso kumapanga queue pamizera kumavutika kapenanso mapezeka kuti oyitika zaziphuphu ndi njira zimene zikhala zikutomene. Ndimafuna ndiwonjezere choncho anduna chifukwa nanga munandipempha kuti ndiwonjezere nkhani izo ndizochepa zokha za ku digital transformation, koma zazikulu zikubwera kutsogolo kuti zakhalaso tikulengeza kuti izi zakhala mwakuti mwina padakali pano. Allow me therefore, Honorable Minister and the Reserve Bank Governor, the ST, and the Commissioner General and the PS to invite the media here to interact with you, Honorable Minister. And therefore, at this, what I would do is I will direct us first
ask one question per person so that we allow others. You can come in if those questions haven't been asked, but at least one question, and that will do us good. You raise your hand and you say your name and you proceed to say your question. I see you over there. Yes, Titero. Titero. Yeah. Example that kuwanta ongoona muri kampando kwa China ama kama vile ndicho kwa ngeni nimeona mbona zikakanga Kitenga ma questions atatu wairo akulu atu ukambirana kuti atabuyanka bwanji kusolimene. I see Taonga, you have the floor. Honorable Ministers, my name is Taonga Sawa, I'm working with Times Group. Honorable Minister of Finance, you have presented a budget which has shown a decline in the budget deficit from about 11 to 9% of the GDP. And looking at the figure, it's about 2.7 or 2.8 trillion, the deficit. This is coming at a time when the ministry has adopted a policy of reducing borrowing. We have seen in recent times government reducing its domestic borrowing. I would like to know, how does government intend to finance this gap, taking into consideration the fact that we are reducing borrowing? Are we going back to the market and start borrowing again, or we have other avenues which we have designed? Thank you very much. Thank you very much. One more. This one with your question. Okay, over to you. Zungwambira olemekezeka nduna. Dzina langa ndi Ishmael Maridadi kuchokera ku ITM Online TV. Mwa pereka nkhani yochititsa chidwi makamaka pa digital tax. Kunena kuti mwina anzathu amene amapereka ma services online koma akunja nawonso ayambe kupereka misonkho. Tikaona mwina Netflix, YouTube, Facebook amatenga ndalama zawo kudzera mu dollars. Kodi iwo aja akatino akutipatsa misonkho ija ngati boma tisankha njira ita zitipatsa makwacha kapena zitipatsa ma dollars kuti malinga ndimene ananenera governor ku Reserve Bank of Malawi kuti tikuvutika ma dollars zingatithandizire kuti ma dollars amene aja adzibwera kuno. Zingwambira ndo. You can proceed to respond to these three questions. Yes. Chamba ndiyanke kufusa mafusa Africa wa Anyasa Times. Iwo afusa kuti sitingathe kusatira zomwe kuisa masikwe maiko ena kuti mwina tichepese kuitanisa zinthu kunja ngati ku Rwanda ngati munthu waitanisa zinthu kunja pomwe Rwanda akuzilipo ama kumanga. Kubira kuti kunoko ife being a democratic country arosi tingate kutero. Koma ngati muonesese budget muja tifuna tipange force to encourage Malawians kuti azigula za ku mana ikonkona. Ndapanga nawo sipomba yakuti Malawi amene akamba zija zikwamba tu usiku kupombana kuti kwambira mawa for midnight ngati panopa kuitanisa uniform yopanga kale tokera kunja kanza polisi, kanza kwa army, kanza ku prison, za ku forestry,
panopa ndekuti imene takweza kwambiri kuti to become prohibitive actually kuti muthu adalisira kunja poteropo tiwapanga force anthu erekhani masukulu kama tanisa njula kunja ndikuti sadaniso zikhazo chipa panga kuno kumaya kuno kusiyana ndikuti tanisa kunja ndiye emozi imene tingayigwiritsa ntchito kuti tibweretse mati import substitution kupanga zinthu zoti zobwera zakunja zija zomwe ife kumalawi tili nazo pali long list mdati muone kumapeto kwa statement yanga ngati muli nayo kuli annex mwayo chako kuli zinthu zambiri zomwe tifuna kuti zimene zipangidwa malemu muno koma ngati munthu afuna kuita ndisaitanise koma ndiye kuti alipira ndama zambiri kusiyana ndi zomwe zili kumalawi kunoko mayizo kuti zitheke sikufunika kuti mweso ndikhali ma products abwino makambani athu azipanga so zabwino kuti anthu asapite kunja azibwerawo so ndikupita kunjira zomwe tayika za bayi Malawi kuti anthu azipawo kuno ndikupita kuti zitithandiza nalewezi kuti munthu aitanise kunja ndikuti aina kulonga ndalama zambiri kuposa pano kwa zinthu zomwe Malawi kuno zilipo kale. Kuli funso lachokera kwa Taonga nkhani ya deficit kuti deficit yathu inde yasika kuchokera pa 11.9% panopa ikapa 9%. Komabe figure ndi yaikulu ndizoona ndithu ndimatifunsa kuti kodi deficit imeneyi muyipanga filu bwanji. Choyamba I think timapangira zambiri zomwe timasatira kuti mwina deficit ipanga. Choyamba mutalimoonesese panopa siti kukongola ndalama pa mati commercial rate mati kukongola ndalama pa concession muzochipa komanso tikuonesesa kuti tikhali ndi ma grant ifake ngati mabwera ku Ministry of Finance Zambia tingolandira ngati ma grant tifuna kwambiri tizilandira ma grant kusiyana ngongole ndi njira imodzi zimene tifuna kuti tionesese kuti tichepese komanso ngati mukuona tangoganiza kuti ngati ma treasury bill kumbuyo uku na ya 91 day treasury bill inali 20%. Tikatenga ndalama kungula pa 91 day treasury bill 192 it was 26%. Kuma panopa tingongola ndalama yomweyo pa 12%. Ndio pene kuti date yathu kulani ikusika. So tionesesa kuti tikamangongola ndalama zija tingongole mochipa kwambiri. Ifake tikuonesesa somona ndi ma treasury bills kamati ma treasury bonds panopa ndavaso kuti ifoti maresa asika komanso ifoti ife tikukana akatipasa ndalama zija modula zija ndava kuti sopano ma banki akupita nako anthu makampani mafuna kuti kodi mufuna kubwereka ndalama ndi zomwe ife timafuna zimenezo ifa kuti ndalama nawo zipite ku private sector. Tifuna anthu makampani ang'ono athe kungongola ndalama ziko kuti tukuke si ndalama kungongoza kuboma ayi ziko limatukuka ngati anthu azikomo kapena makampani akutha kubwereka ndalama kumakuza ma business yawo. Ndiye zimene zija ndimene tikusatira yoti deficit yathu isike. 1 tikupanga target ma grants. 2 tizingongola mochipa both foreign and local. Komanso tionesesa kuti mwina tisamaononge ndalama kwambiri tifake tapanga ma cost cutting measures cholinga choti tifuna chepese ndalama zongongola tifake mukona mmene timalowa mboma deficit inali 11.9 taisisa pa 9 chifukwa choti tapanga cut expenditure komanso tapanga improve on revenue so gap ije kutani mchepera ndikuti tibe yasu tikati kupitira chimene kuti mpaka siteke. Maridadi mafusa za digital tax kuli imene tipanga bwanji anile yankhula mu statement yakuti tax manager ndi yoti maiko osungulira ngati ku Zambia ku Kenya akupanga pali njira ndizo yotolera ifeyo amene ma foreign companies amatolera ma dollars cholinga chathu kuti azitipasa ma dollars fuwa pali njira ndithu zokhazikika zoti ndalama imene zizibwera ma dollars for ife tikufuna ife ma dollars aka kama company yako Malawi kunoko ma service amene ngakumatipasa Malawi kwacha
So makamba nakunja aina kutipasa foreign currency. So machidule mina ninga tibanga choncho sindizo ngatipana nsanga ina afuna kutaonjezerepo zuambe. Steve, you wanted to say something? Or? Sigoma Nduna, Governor, Nduna Information, Commissioner General, MRI. Niwati ndingonjezera ko pang'ono pa nkhani imene anafunsa bambo Chauwa. Nkhani yoti titha kulimbikitsa bwanji kuti tisamakule zinthu zakunja zimene sometimes timaziona ngati ndi ma luxuries. Ndikhulupirira kuti mukumbukira tinalinso ndi ma programs ngati Buy Malawi strategy. Program imene yapangidwa review ndi anzathu a Ministry of Trade and tikugwira nawo ntchito limodzi. Tifuna tichite emphasize kuti as a country we cannot continue kumagula zinthu zimene tikuziwa kuti titha kupanga kwathu konkuno. Ndemwaonanso ma taxes aja, ma surcharge amene aja otayika dala pa zinthu zimene tikuziona ngati toothpick, zinthu zoti titha kupanga konkuno, kuti tichite discourage anthu kugula zinthu ngati zimene zija. Komano pakuteroko tikuchita encourage so makampani athu konkuno kuti achite increase production ya zinthu ngati zimene zijazo, khala ngati import substitution. Komano a caution I think to our companies ndionena kuti this is an opportunity to improve production yathu, to improve the quality of products zimene tikupanga kuti zichite match ndi zinthu zimene tikuzilesa kuti zisamate kubwera kuno. Ndinati ndichite adi pamene pamwe kuti it's an opportunity for our local companies to up their game, to kuchita improve production yawo ndi quality ya products amene akupanga. Komanso pankhani ija anayankha nduna ya fiscal deficit, ndifuna kungochitaso adi pang'ono kunena kuti gap imene yitu ndi difference ya pakati pa revenue and expenditure. So we are also working hard kuti tichite boost revenue yathu. We are working very much ndi anzathu a MRA and mwaonanso kuti pali ma taxes ndi zina zotero zimene tayika ma reforms kuti tichite boost revenue athu. Komanso on the other hand tayikanso measures ambiri or state measures which to cut down expenditure, and as a result going forward definitely this is why tukuona gap imeneyo ikusika. Nati ndingonjezera kwa pamenepo akaona minister. Thank you. Mwina tisanapitirire a Commissioner General MRA mwina kungwatsimikizira swama kuti kodi misonkho imene timene kuti titoleradi ngati mmene kungotsimikiza Malawi ngati simene mu budget muli misonkho ndinu wamkulu wa misonkho kungwatsimikiza swama Malawi kuti mugwira ntchito kuti no budget imene deficit imene amafotokoza kuti ingokhala yomweyo mwinaso kuchepetsaso deficit fa mutolera bwino ntchito mutolera bwino misonkho kuti zonse ziyende bwino. Kuloleni kuti mungakhala pang'ono kenaka ndisanatengeso further questions. Over to you. Zikomo kwambiri anduna nonse agavana ST ndanzanga nosoni pano. Ine ndifuna ndisimikizire kuti ndawa Malawi kuti no target imene alipasa ija titolera tinako kuthekera kuti titolere ndalama zimene achipatsa kuti no titolere. Komanso pomwepo so nikopeza bwina mwayi kuti no ndilongosole zijalongosola kale anduna azachuma parliament muja nkhani yokhuza ija ya VAT. Anduna amene anikambira muja kamba kuti no mulingo wa VAT umene panopo uli pa 25 million aukweza ufika pa 50 million. Ndi kuti anthu amene azipanga register amene kwa za VAT ndi anthu amene no amakhandi mati kwa turnover ya 50 million pachaka. Amene sakufika menepo zimene zitotomeko meneyo sikwakuza iyayi.
ineso akambira minister chakuti no nkhani yokuphuza EIS, electronic invoicing system, akamba bwino momveka nduna mmene mucha kuti umene usi msonkho yayi koma chimene chindi chida chabe kapena a system yopanga account for VAT yotolera VAT ndesi msonkho wanyuwani iyayi koma ndi chinthu chimene chikubwera malo mwa ichi mati ma EFD acha mwapo zimene zichitibweresa EIS umene usi msonkho wanyuwani chimene chida chabe choti zipangira account for VAT ndiye amene sakukwanisa 50 million chida chimenechi sizikuwaphuza akamba momveka bwino anduna aja parliament mucha. So ziko mukwambiri nditwa Commissioner General kutengapo ndelizatenga pa Maya Mozi. Mina ni bwanji ndingonjezera pang'ono pa nkhani ya EIS. Ndikubira kuti anthu amene amafuna kuti apite pansi chifukwa cha EIS mwina sanaziwe bwinobwino kuti kodi EIS ndiyoti bwanji. Kwa mwakuluakulu omwe amafuna kupita pansi waja timafusa kuti kodi EIS mgwiziwa amati aitingomva. Sana mbesese bwinobwino. Munganene Commissioner General EIS electronic invoice system sikukuza ama business yangu na ngono. Sikukuza anthu amene amapita ku Zambia, amapita ku Tanzania, kupita ku South Africa. Ifo ambiri mwe waje sana pange register VAT. EIS is only for VAT. So ngati mutufuna register for VAT ikukuza bwanji. Kumaso kuonjeza hapo mwepo kuonesa kuti makampani ochulukirapo akaye kuti samalipire msongo. Ndeta peza mulingo. Fa kumbuyo ku au samene anali 25 million kuta muti. Anaye sana register for VAT. Wanopata onjezeraso. Kuti ukao makampani amene turnover yao kapana business yao imafika 50 million kupita musi. Ndikuso za VAT sizikwakuza komanso za EIS sizikwakuza. Ndifuna Malawi amve a business komanso asagwisidwe ntchito. Kwa ena anagwisidwa ntchito makumenya nkhondo anthu ena pamene mwina sana mvese bwinobwino. So ndifuna ndawasimikiza Malawi kuti msonkho umene uja ambiri siwakuza kwa hiyo amene sali pa VAT siwakuza. Komanso msonkho umene uyani EIS uyani njira chabe yoti tichitolera ndalama zoti Amalawi ngati kunena kuti ife tifuna zinthu zisinthe, tifuna ku education nkhani ya maphunziro kamuzipata muzipezeka mankhwala ndalama zake ndi zimenezo 4.1 million popanga turnover monthly turnover below that. So ndikunena ndi zimenezo mwina mwachidwe nafanira kusindika pamene pakuti nthawi ina ngati ndipeseze bwinobwino nkhani ya VAT komanso nkhani ya ujeni ya EIS komanso ndikhulupirira mmonesa kuti budget yathu iyi anthu ambiri munganena kale maendeleza kuti mwina misonkho ibwera misonkho maota kuona ndithu mata kuziwa kuti anthu cholinga chawo ya misonkho ibwera yambiri koma mtati monse taonesesa kuti mwambiri mtasisa taonesesa kuti zambiri tisise mwina poita kufuna kuti mwina mitengo ya zinthu yonse isinthe zinthu zina zokhuza na anthu oti mwina mati physically challenged tazichosa VAT komanso pali anthu ena kuti mwina oloma kuti sangati pali zina zofunikira kuti amagwiritse ntchito tachosa msonkho komanso zokhuza na machality mabungwe zonse imene tachosa. So choncho kusindikaso kunena kuti budget imene tapanga lero ndi budget ya Malawi. Cholinga chake ndiyoti Amalawi apindule aone kusintha aonenso kuti dziko lawo likuyenda bwino. Napanga recognize ndi chemwali hapa then now you ask the road already is it okay then I'll come to you. So Ngwambili, weekly Finjura Government Nation Publications. Hali ya Banseo. Mwina sanduna za information mukanda digitalization mu tabu yanka kumeneko. It's a very good move. Kuti ndarama nusu mapeleke bakashi kwa polisi yaje. Kwa maana mwana wauze Amalawi chifukwa kama kaso liminado ti nato kuti amafita take
advantage of ignorance ya Malawi kumapanga charge akapanga kuti offenses kumana baba atsibekera ndalama zimene zizi eromane namba yake iti mwauzaliti kandi bank account mwauzaliti ifo mkutheka asuku lapolisi akhoza kumabereka nambala zawo mwathandiza bwanji Malawi lomunika. Honorable Minister, my name is Rebecca Ntikabashima. I work with Times School. There's 17 billion kwacha for new mining company. I wanted to find out, will this investment fully put to rest public doubts about government commitment to protecting national resources? Thank you. Alright, ine ndi Patrick Bajere kuchokera ku Umuntu FM. Mbuyo mpaka palibe mpona zoti anthu ogwira ntchito mboma mwina ataonjezedwa malipiro. Komano tikaonikira bwinobwino ndondomeko imeneyi sinapange kiliye momveka bwino kuti anthu amenewa ayembekezere zotani. Funso lina likhudzana ndi nkhani yokhudzana ndi Lilongwe water project. Prioritization yake ikhala motani ziko. Honorable Minister of Finance. Ziko kwambiri fanya mafunso. Chamba mimi ndiko kamba hapo nkhani ya kutolera ndalama pansi ngati a police. Fa mukatani namu mine musere manyima panga iyo. Actually ndi a police omwewo amene abwera zatuza kuti akakati ndalama zikonongeka tipeze njira kuti ndalama zizipezeka zipita kuboma. Ndiyeta khati kumana wa police wakhala I think kuli aku revenue department watu aku road traffic aku police kumaso MRI takhati tukumana oti system yapangidwa kale kuti kwambira pali yazosiyana siyana ndicho kuti ndalama zizipanga kwa leso yake kuti mtu akakuti mina kulipira kani mulandu wanji paliso mene zizikhalira likubira kuti pamasiku akubwerawa mukhamuona mina timativate kumaso anthu mina kulongosola bwino kumayankha mafunso kuchokera ku public neza zichitika ndi apolisi omwewo so zakuti osa apolisi wagwiza nafe kuti yeah ndalama zimene zizipita kuboma osati kwa anthu. Mafusa 17 billion imwe upita ku Ministry of Energy. Chamba ndine kuti ndalama ija 17 billion sikuti ndalama yambiri kuti zinthu zonse situmeye kufika ndalama zambiri kumapuma kazi yonse makhandi koyambira ifaye maonesa kuti ndalama zija mdali muneseza pita ku ndi makampani awita panga wina mamiko ndi naso cholinga kufuna tipange kwambiri improve governance smart governance set kuti mwina matiyangane malamulo athu tuone kuti kodi for example maiko ambiri ndangomva kuti kandi zulo lumwele kanzana lumwele ku Zimbabwe na kuti mamaini ownership shares ikhale manje maboma ere tifanga kuba kuti kubuyo ku I think ngati Malawi taluza ndalama zambiri shareholding yathu inali ochepa ma royalties ochepa kumaso ndalama zambiri zingopita so and without value addition ere yeah so 17 billion taikazi ndoti tingokonza mwana ndimini komanso tionesesa kuti ngakhale ma fees chifukwa amene akubwera kuti azapange mine ndikuti ndi kampani yaikulu mapezeka kuti kuona license yake 800,000 kwacha umwe mgaipa ka convert malai kwacha ndio chepa so tiyangana nditu nkhani ya shareholding ya ma royalties komanso tipange majani sovereignty we at least tiziwe kuti gold career health major ndi an asset ya boma were pomwe kumbuyo kumwe atimangotenga ngati kuti amene wapeza gold ndiye mwini wake ndi amene pomwe maikwena sisi choncho ya ndiye zimene zifati zikoze nditu baba chita kubwerawa era tikhati tikuonjezera komanso tionesesa kuti mwina governor napo so kuti patakati kugula gold gold alipo so tifuna tipange monetize kuti nawo gold amene tangula uja ikhaliso ndalama afuna pange refine ndeti zipezeke tapanga refine itakaso part of what reserves
komanso tingati kugulisa kupeza za foreign exchange zimene tofuna tikonse. Mwakamba nkhani za salary increase kuli mina sina masule po pamene pa ndizoonadi sina masule koma nkhani ya salary increase ilipo muona pompa yataongelera budget yatu ya 288 billion fadi kukumbukia fika ifani kuziwa 288 billion manager ndio tikweze masalary koma daopa kunena figure percentage chifukwa taasira kuje ni kukuli mati government negotiating team makao human resources OPC treasury ndiye amakwambiana ndima civil service sacha ndiye kukambirana kwa dakakambirana nabe anakakambirana nabe ndiye dukubira kuti akamakambirana agwirizana kuti tisaonongeso muna ziko latu ndikubira kuti zokwamba akangogwirizana amenacha ndikuti muna muzambaso kutirina kuti muna boma mutaungira sare motel kumaso ngakhale mapara state zamayang'aniraso increment imenechi pamene pajapo zimene sina ikambe pachifukwa zimenezo 2 paliso mwina simunafuse nkhani ya minimum wage imene yeso yakozeka koma tola kuti muna singa nene pano pano khala consultation kuti tikamanena kuti minimum wage tikweze zili ndi ubwino ndikuipa kwake tikakweza kwambi tingwelekeza ma house staff house yan domestic workers tingweleza kuti takweza ngweza kuti ali semina zandi ya 300 tingwelekeza 300,000 chimene chingachitike sababu kuti mina mpaja zote sura nchito ali sazi ngote azingwatanisa mwana wanzu wa chemali achi kutawa so ngati minimum wage simisia pampabwino makamba na mango ikyosantu ngochepesa anthu pete kuti swambiri so sakulebedwa ntchito ndiye maina kuisia pa malo poti my employers akale happy komanso employee akale happy so mukawumiriza my employers chimene machita iwo ya mango basa mango ichepesa kulemba anthu ntchito ndiye mzabya kuti rate of unemployment imataniso imakwera so nchifake boma chifukwa kuti boma timakhala cautious koma ndifuna ndikuuzeni panopa kuti ife amboma taona ma minimum wage actually any civil servant panopa are way above minimum wage that's the beauty about it so ngati panopa tingoganiza kuti tikayika apa kuti private sector ivomera kuti siyachosa anthu ntchito pamene tikambirana koma ife ngati akuboma pa minimum wage tinadusapo kalekale kwangu funga kuti mwina ngati tingakweze tioneseze kuti kodi moyo wawo utani ufewe komanso ifuati kuza kuti inflation iya zinthu zinakwera mtengo kuti at least moyo wawo ufewe koma tichita izi malingana ndi economy yathu ili titengeraso kuti ndalama ndizingati zimene tinani tikutolera tikanakoda ndithu kuti kukweza mene tingathe kukwezera koma timatengeraso kuti kodi titha kulipira kapena ayi so mwachidule nkhani imeneyo ndithu tatani nkhani imeneyo ndi yomwe tayiganizira ilipo ndithu ili budget koma mwina sinafune kutamba swapo kupembeza kuti amene akukambirana nkhani ayimalizise kena akagwirizana anthu alandire masalary increments awo andisongoza kaswana kuzapangasa announce to the public. Lilongwe Water Project ifa munene muziwa ichi kuti Lilongwe Water Project ndi project ya DPP ndi project yomwe anayambisa Professor Dapita Mutharika tinambisa ndife ndikumbuka eneo ndi Minister of Industry and Trade titapanga ma investment forums ndi pamene panabwera ma investors ali Lilongwe Water Project so project yathu ndi yathu tuonesa kuti project imene ipitirire itifa imene jai yofunika tamene timapanga project manager tunazoa kuti Lilongwe city kukula kwambiri population ikuchuluka kuzafika nthawi ina mazi osakwanira chifukwa tinanolera project imene ndofunikira so mina ndasimikizire amalawi ndasimikizire anthu aku Lilongwe kuti project manager ndi yathu tionesesa kuti project imene titani iteke mmene timakambira na kuyambirirako inalizoni nakuti tikapeza ndalama kunja zomwe tizilipira nthawi yaitali manebe tizilipira nthawi yaitali
ndiye ife tizipeka pang'ono foti ndama zinazo zochuluka ere koma amene anapangira aso atabwera zathu yanazisintha ndiye ife bejika si boma timati is a going concern and rares nzano kasira apa mapitita pomwepo so tipitika aso pamene azati watatani asira so simunaone budget munja chifukwa pali timati masiku ano kuli innovative way of funding you can still fund that project without necessarily using the budget mwaona pale patakapo miseu yomwe agwise ntchito ma treasury bond financed by ma pension funds by insurance companies by banks for a longer period if it is bia pang'ono so nafuna ndikusimizani kuti project imene ipitirira komanso tionesa kuti ndama zipezeke sikuti zichoka kweni budget ayi ndikuzoa kuti pali zokambirana sichokera budget koma ife budget tisingolipira pang'ono paka project pa project ndofunikira ziko la Malawi ndofunikira kuno kulilongwe ndofunikira ngakhale boma so capital city ndi kunoko ma government offices ali kunoko tizafuna so much so ndi timalizitse. I think this is now ndingopanga vo kandemanga ngono nkhani ya gold kutanda ichua. I think it's important that atu nkhani atu mina aziwe nkhani ya gold ndi mmene inanene ya sovereignty anthu ambiri sadziwa kuti muli lamulo Malawi munomu yoti gold aliyense the sole buyer ndi Reserve Bank of Malawi. Deti mava kuti anthu amapanga smago amapanga chakuti nde ifeyo tinakhazikitsa kampani yathu yoti izigula gold. Company imene ili 100% on the Reserve Bank imene ili EDF imagula gold uja nde kuti tilimbikitse sovereignty tikukambirana ndi anzathu ako ministry ya ku industry trade industry kuti potiwo ndi amene amadziwa kusonkhanitsa anthu kuti apange ma cooperative akapanga ma cooperative aja ikhalano mmene ananenera minister panali nkhani ya ma structured markets imene ino ikhalano structured markets kuti gold uja tizigulano ndife tokha a Reserve Bank. Koma having said that tikati tigule tokha tiyenera kugulaso pa at a fair price koma tiyenera kugula pa ndondomeko umene apanga ma cooperative aja kuti asachite smago asakagulise kwina koma akagulise ku Reserve Bank. Koma anthu ambiri saziwa kuti akakhala ndi gold uja amene amagula gold aja ndi Reserve Bank. Ifeyo ndi amene timakachita purify gold uja pakali panopo ndi over 500 kilograms za gold amene ali purified 90% amene amonga nduna ananena kuti titha kuchita monetize nthawi iliyonse kuti tingapeze foreign exchange kapena tingathe kugwiritsa ntchito so kukhala ngati collateral yonena kuti titha kukongola kwina kwake kugwiritsa ntchito gold uja ngati collateral. Koma chachikulu nchonena kuti tichite establish sovereignty ndi at least pa gold pokhapo pali lamulo yonena kuti 100% izigula Reserve Bank. Mangofuna nditsiye ndavanga zikongwambi. Closing remark? Yeah. Okay. Maybe tafika kumapeto ndi tapemphe anduna azachuma kuti amalizitse mwina asanatero anafusa fuso la zotolera pa nsewu za traffic anafotokozaso anduna kuti pokwana pa first April tiyamba ndondomeko amene ndiye muyembekezeranso kukhala nokupangidwanso ndondomeko yake timanena kuti ma regulations ake kuti kodi nkhani imene izayenda bwanji ndiye pandakali panopa sitinganene kuti kodi zakhala account yake ndiyo tibweranso chifukwa kudakalika nthawi ndino tikonzere ndondomeko. Anduna amalizireni Amalawi kwangulani ndikuwatsimikizira kuti budget imeneyi ndi yawo, budget imene ikubweretsa chimwemwe, katundu kutsika, ma business akuchitika, khala kuchitika, komanso ntchito zikhala zikupezeka chifukwa choti anthu azigwirano mwapanga ntchito zawo konkuno samapitanso kunja mwakagula katundu osafunikira amenenso amathanso kuononga forex. Atsimikizeni Amalawi kumapetopeto tingoti kuwangula mmene mwatsimikizira mujanga panatsalira pena pake komanso afotokozereni Amalawi. This is your time, Honorable Minister sir. Yeah, zikongwambiri anduna information komanso anzanga amene kusogolo kuno a governor ST ine kwanga ndikuthokoza media, thokoza anzanga akunduna komanso governor ndanthu ena chifukwa cha ntchito yabwino
yomwe yatithandiza kuti tikhale ndi budget yokomera Amalawi. Budget yomwe tikayesatira bwinobwino ndondomeko ikhulupirira kuti mavuto ambiri timakumana nawo ngati ziko ndi kuti mwina akhala kuchepera. Koposaposa mwina ndiyathokoze a president athu Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndi cholinga chawo kuti economy yathu ikhazikike, economic stability. Cholinga chawo kuti mavuto amene tikukumana nawo angongole zochuluka kapena kusatolera ndalama zokwanira, kusowa kwa ndalama zakunja, kapena kukwera zinthu kwa mitengo kwa zinthu kumene kuti tiwathokoze kwa support yomwe tikulandira o zimene tikupanga nawo simuja amene akutuza kuti kapange ni mwakuti kapange ni pangu kuti approve a Professor Arthur Peter Mutharika. Choncho ndiwathokoze kwa ndi a president amene akufuna dziko lathu likhale labwino, ndi iwonso amene akufunisisa kuti moyo wanthu akumuzi kunkhani ya chitukuko. I think chitukuko chonse chipite kumuzi. Ifa yake a president athu ana kuti konsewense ina aliyonse aziyandira 5 billion. Osayang'anira size ya district kapena konsewense. Ngetangoganizani pali maboma ang'ono ngati Neno kapena Likoma pa zaka 5 azayandira 25 billion. Zingasinthe bwanji moyo wanthu akulikoma. Tione ku Neno mali kunjenga maboma ang'ono kwambiri zisiyana mwina ndi Lilongwe, ndikuti zisintha kwambiri moyo wanthu kumene kuchapa. Choncho ndimene afuna president athu aja kuti zonse ziyende bwino. Choncho mnati ndiwathokoze komanso ndiwasimikizira Amalawi kuti budget jani budget yathu ndi budget imene tayikonza kuti tikonze mavuto amene Amalawi akumana nawo. Mwina mjamo muli nkhani ya chakudya kuti tifuna mitengo ya chakudya isike. Tikufunanso kuti mwina season ni kubwerayi masubsidy athu apitirire koma pa mtengo wabwino. Tikudziwa kuti fertilizer ndi okwera mtengo, tifuna mene tasika. Tikudziwa kuti mbewu zomwe anthu alimi amene inagulisa ntchito kozala mtengo ukhale wabwino. Zimene mushi uli nkhani kwakomera azimayi nkhani ya ngongoli, momwe muja zokhuzana anyamata nkhani ya ngongoli, komanso kulembera ntchito chifukwa anyamata athu ambiri akusindiza sukulu koma ntchito zakuda sakupeza. Zonse zimene mujambo. So ni budget ndi yathu ndipembedza kuti Malawi wina aliyense aonesa kuti budget imene tipange implement ikomerera anthu. Kosirizira ndikupemphera anzanga ma media tiyeni tigwire ntchito imene tigwira ntchito, tiyeni tauze na Malawi chilungamo kuti tikweze dziko lathu. Si a president okha angathe kukweza paokha koma dziwa afati onse tigwirane manje. Tikagwirana manje tizapeza kuti dziko lathu likusintha. Tisakhalenso dziko kuti anthu mangoti ife ndosauka, machita kunya kuti ife ndosauka, machita kunyadi ife kupoenda. Atino zipano samanyazi. Nthawi yakwana sopano kuti zimene zisinthe, ndi president amene akufuna kuti zinthu zisinthe. Iye amene akuti afuna kuti akhale ndi legacy kuti akamaza poma 2030 tonse tizakamba kuti ayi kunali ndi president. Faya ambapo si anali president kuchokera 2014 kwafika 2020 tokasiraona kuti mankulu anali bwinobwino amene nkuluchi. Ere ifeke tavotatu akuziwaso ya president kuti anthu avotera kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa pali zabwino ku Lilongwe. Soinga kuti anthu akhulupirira. Ndesafuna kuti chikhulupiriro chimene Amalawi ali nacho kwa iwo chachokere. Afuna mpaka 2030 akamachoka 2030 akamapuma ngati president wa dziko la Malawi anthu tizakumbukira kuti kunali president Mkukuta Moyo amene wasintha moyo wa anthu wa Malawi tizakumbukira. Zo kwambiri. Hayi tafika mtagomberanso tumanja. You can do much better. No, thank you very much. Yeah, that's much better. Kuthokozeni nonse tatero kunde kutafika kumapeto. Ziko mukwambiri Mulungu adalitse dziko lathu, adalitse president wathu, komanso adalitse tonse. Ziko. Menemo ndithu nduna zachuma kumaliza msonkhano
wa olemba nkhani umene anachititsa atangochoka mnyumba ya malamulo lero. Zambiri ndithu zakambidwa zochuluka kwambiri zachitika. Apa ndipo potheraso ndithu zonse. Ine Stanley Kadzuwa malo mwa anzanga onse amene tinali kuno tikubwezereni ku Kwacha ku Blantyre.